Тиімді заңнаманы қалыптастырып, атқарушы сот органдарының қуатын арттыруға Еуропалық одақтың құқықтық саладағы тәжірибесін кеңінен пайдалануға мүмкіндік мол. Озық заң талаптарын енгізу дамыған 30 елдің қатарына кіруді мақсат еткен Қазақстан үшін аса маңызды. Отандық мамандармен кездескен аталмыш ұйымның өкілдері құқық қорғау реформасы және оны іске асыруға қатысты пікірлерін білдірді. Атап айтқанда, сот әкімшілігін жетілдіру, қылмыстық сот өндірісін ізгілендіру, адвокаттар мәртебесін нығайту мәселелер жан-жақталдан талқыға түсті. Осы ұлттық семинар деңгейінде біз пікірталастан кейін қажетті рекомендацияларды, ұсыныстарды алып, оны зерделеп, болашақта заң шығару барысында озықты тәжірибені қолдануға бізге үлкен әсерін тигізеді.